Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Allahümme ya müyessire kulli asir ve ya men la yahtacu ilel asir fe inne teshilel asiri aleyke yesir. Sehhil aleyna bi fadlike ve keremike ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil hayri ya Allah ve ya Rabbel alemin. Deme ev kitêba ku em dest pê dikin, he? Isam li ser metnê Ferîdê. Di ilmê îstîare û mecazê de. Bismillahî her bi alîkariya navê Xweda, Bismillahî her bi musaheba navê Xweda, Bismillahî her bi mulabesa yanî tealluq û îrtîbata girêdana bi navê Xweda ez dest bi vê kitêbê dikim. Rebbê Izzetê Celle Celaluhu ji ana ve tewfîqa me teva bide, bike wesîle ji bo fehmkirina ayatê Xweda û hedîsê Resûlullah û şerîeta Îslamê. Melûm e ku me got alîkariya navê Xweda ya musaheba navê Xweda ya mulabesa navê Xweda ew îşaretê bal her sê meaniyê baê vakanê ne. Ê ku di vir de disalihin ne bi meanê baê sisê ne tenê ne. Ê ku di vir de e disalihin loma her sêyan. Melûm e însa yanî ulemayê me di mesela bê de heqîqeten gelek munazee, munaqeşe kirine, munazere kirine. Hinka tercîhtiya ba îstîanê kiriye, hinka tercîhtiya ba a musahebê kiriye. Heta her du teref jî ulemayê tercîha yanî kîja terefî kiriye, tedî di wê terefî de kitêb, mucelled kitêb bîle çêkirine. Ê me li me yanî ku em ê her duya jî em qebûl dikin, her du jî hawê ku mane dikin meqbûl e. Ema tedî meşhûr di medresê me de ku bayê îstîane. Lakîn ku bayê îstîane be tedî ev murettebî ser dibe. Tedî dibe ba îstîane ba aletê daxilî ser aletê dibe. Daxilî ser aletê dibe. Wê çaxê lazim tê ku navê Xweda tê bibe alet. Ê malûm e aletê tişt wek tişt bi qîmet nabe. Tê baxçe ayrî ye, bêr û mera ku tu bê pê bikolî ayrî ye. Sadece bêr û mer tevrêk ev tevr alet ji bo xatirê teshîha ew ka baxçe re tê ku tu bikî biselihînî ji bo ziraetê re. Ji ê Xweda ji bê ba ba daxilî ser ê ku yanî tercîha musahebetiyê dikin ji viya direvin. Îca me bala xwe didê ki dîsa ulema cewaba viya jî daye. Cewab ku serê tuhfê da. Serê tuhfê ser mînhacê, mînhaca Îmamê Newewî. Di wir de jî vê meselê tîne ser ziman. Divê mesela dixûla bê li ser aletê ji vî awayî bi vî mana wê ev e. Yanî mana wê ku ev şixulê hanê temam nabe he? Temam nabe îlla bi vî. Ya jî kemala şixul çê nabe îlla bi vî. Yanî dîsa meqsûd tê em di vir de dikin navê Xwedê Teala. Erê qurban. Yanî ji wî cîhetî ve ne cîhetê aliyet. Belkî xwendin temam nabe ancak bi viya. Yanî ev cîhet ayrî ye, tê cîhetê aletiyetê ayrî ye. Em vî cîhetî digirin gavê ku em dibên ba îstîane. Manayê ku fi'l temam nabe illa bi îstîane alîkariya navê Xwedê Teala. Yani cewabek munasib e rastî meselê. Îca ev îsmî lê ku xistiye nava bê û Allah ji bo ferqa di navbeyna yemîn û teyemmün. Yemîn son, teyemmün lê bereket, teberruk. Erê qurban. Eger bigota Billahî Rehmanî Rehîm me nizanbû ka ba he yemînê a qesemê ya ba teyemmünê. Erê qurban. Loma îsmî yanî îsim bi tabîra Qadî Beydawî wan a divê muqhem e. Muqhem mana mudxel. Ê ku meriv vêga hûn her du li wê derin tê yek meriv bi zorê yanî yek têxe nava wê. Ez wê re tê got îqham, îdxal. Îca ev bê ev jî muqhem e îsim di vir de. Ji bo îşte wek ku me got ferqa navbeyna yemînê û ferqa navbeyna teyemmunê de. Ev bîsmî tê car û mecrûr meşhûr e. Hûn tev dizanin ema ji bo xatirê tê ders pê xweşik bibe û temam bibe. Tê meşhûr e divê mutealliqê bi ebtedîûya muqeddera muexxer be. Çima mutealliqê bi ebtedîû vaye? Weya eqreû vaye. Her duya jî tu bibê karî bibêjî. Qîraet xas e. A îbtîda am be. Her du jî dibin di vir de. Çimkî her kes teyî divê fi'lê teqdîr dike ji cinsê emelê xwe. E emelê me di vir de qîraet e. He? Ê lese mutealliqê bi eqre'u. Ê ev tedîû be teyî diselihe ew jî diselihe. Aha. Îca çima yani teyî em dê mutealliqê bi tedîû vaye? Baxusûs feqî tev. Îşaretê va tercîha di vir de di ku mezhebê Besrî ya li ser ê Kofî ya. Tê meşhûr nava feqîya de ku dibêjin li cem Besrî ya tê mutealliqê fi'lê xwe. Li cem Kofî ya tê mutealliqê ev îsm û fi'lê xwe. Meşhûr werê. Ema di terkîbê de belkî dîqata we jî kişandiye. Yanî o di herî di xusûsa bîsmîllahî de ez bêm qey. Dirûm bi tersê. Yanî qenaeta berebere were rûdinê. Ku li cem Besriya mutealliqê bi îsm failê li cem kofiya mutealliqê fiilê. Ve fehm kir tersê meşhûrê ha. Yani ji terkîbê jî wer tê fehm kirin. O ji hinek kitêbê din jî me lê dinêre. Cem Besriya dibê mutealliqê îsm failê. Misal yani. Ê dême di xusûsa bîsmîllahî de ma ku ez wer bêjim. Belê belê. Yani ma ez bêm di xusûsa bîsmîllahî de li cem Besriya mutealliqê îsm failê vay. He? Li cem Kofiya mutealliqê fiilê vay. Ez ya girê didim bi xusûsa bîsmîllahî. Erê qurban. Îcar çima muqedder e? Meşhûr e dibêjim ku şamilî ser her du mezheba bê. Ne illetekî yanî pir di cî daye jî. Ha em karin vê tê ji bo Xwedê Teala zanibû ku Besrî û Kofî tê da tê vê îxtîlafa hanê bikin ji ewel ve ava kir li ser ilmê xwe. Yani em ne teilletekî ew ke yanî. Erê qurban. A çima muexere? Ji bo xatirê hesra îstîane navê Xwedê Teala da. Ya ji bo xatirê yani redda li ser wanê ku dê ebtedî bîsmillahî wel uzera. Ya jî ji bo îhtîmama bi navê ê Xweda. Îhtîmama pê. Çimkî malum e di vir de navê Xweda muhîm be. Îca loma îhtîraz kirine hinka di pirê kitêba de tê dibê tê ku îqra bîsmî rabbîkellezî xelaq. Di wê ayetê de qîraet hatiye gelek cewaba dane. En cewaba meşhûr ku dibê di wir de qîraet mesele qîraet e. Îhtîmam bi qîraetê. Hinek here te dî ku viya jî nayêne serî, divê ji xwe îqra tê bîsmîke rabbîkellezî xeleq tê divê mutealliqê bi îqraa ji para waye. Na ewwel waye. Ya ji bo xatirê ji wê ku va tişkî muqeddem biya ser navê Xwedê Teala tê ji viya birevin yanî. Hinka jî yanî gelek cewaba dane. Îsim hûn tev dizanin, tê cem Besriya ku mişteqê ji Simûnê he Simûwê ji cem Kofiya mişteqê ji Wesmûnê ye. Simû bi mana ulû. Çimkî îsim bilindê li ser musemmayê xwe ye. A cem Kofiya mana wesim, wesim mana elamet, nîşan. E çimkî îsim nîşan e li ser musemmayê xwe. Her du jî yani alî luxet ve mane disalih. Aha alî manê de. Lakin tê serê Saadînê de jî tedrîcê de divê weşteqqel îsme min sema ya min suma min sîma her sê jî dibe. Min semel besriyun sema ne mana fi'l ha yani masdar isim. Min semel besriyun واشتقه من وسم الكوفيون والمذهب المقدم الجلي أو ده ظاهرت به مذهب بيش يكو أو من سما من سما البصريون ها؟ يكو يعني سمو أو ده ظاهرة. والمذهب المقدم الجلي دليله الأسماء والسمي. يا والسمي يوجد ببجي دبه. أما جمو أوكا مناسبة الجليورة فيما قبل بكسورة أي بيجي سميو ها؟ daha çetire yani. Yoksa Sümeyyu be ismu tesgir. Semiyyu be ismu mensup. Yani bir delil cem'i o ismu tesgiri veya ismu mensubi ve mezhebi wan daha zahir. Çıma? Çünkü Arap diben esma. Arap diben Sümeyyu. Ha? Diben Semiyyu. De ismu mensubi da. El Goray Kofiya be. Her ne kadar Araba وجي استعمار كنا لنا بر مشهور. دبن أوسام. أوسام. قاوي اسمه تصغير بدنا وسيم. اسمه منسوب بدنا وسمي. يعني على كل حال بر علماء ترجيح مذهبي بصرية كلنا بدليل جمعي اسمه تصغيري واسمه منسوب براني هيجا. الله خود وردا جي اختلافات يكرن. اسا مراجعتي تبيانه بكن. يعني daha çetire yani. Durda خو ترجيحا خود دانية. دي كا مشتقة كا جامدة. يعني از خو ترجيحا جامدية كن يعني. جامد بچتره يعني. هذا قربة. اشتقال ايش ايش كيش يعني. ها لبلي اجا اي كنت بين مشتقة او يا جاد اصلي هي اصلي كمان. وجامد ve olduğu gibi yani. De alem el zatek vacibe vücudayı mümtena'a adama. Ha, ve asli ilahı. İlahın ma'na ma'bud. Ma'bud çı hak çı batıl. Ya هذا الف لام داخلي سر. Bu tenvin şu bu el ilah. Ma eli tebi hareka ve ji hadf kir bu el ilah. Ji idgam me hareka lam ji hadf kir bu el ilah me dagb kir bu Allah. Ve ya hava kidin şey El ilah تنقل كحركة همزة. بالله ميва ها همزة جي حذف كي دورة ديسا جبو إدغام را حركة كسرة لامي تحذف كي شوا تشد كي تزعم أما ترجيح الشخص بقوة أم لفظ جلالتي جامد. برونه جامد. إجا الله علم السر واجبة وجوداوي ممتنعة عدمه. الله أمام معنا. الرحماني صفة الله يكاد. رحمن منعم بنعمة جليلة. يعني ابن نعمته مزنبته. يعني بمعنى رزاقة مشهور نوع فقيه داجي. أبا يعني للدنيا رزق مسلمان وكافر وحيوانات تم دده. الرحيم صفته بعد صفته. وياخذ صفته الرحمانية إذا نقدر سلم سكن الرحمن صفته الله. الرحيم صفته الرحمن. إذا أواوي بيجي الرحيم منعم بنعمة دقيقة. يعني ابن نعمته هو. Yan jî mena Xefûrê meşhûr di nava feqiya de jî ev e. Li axretê gunahê misilmana dixefirîne, ê kafir û muşrika na xefirîne. Tamam kalê min. Îca ê meşhûr ê meşhûr jî ku Er-Rehman sîfetê Allah e, Er-Rehîm sîfetê bade sîfet e. Tê we terkîbê da jî dît û pirê kitêba da jî vî hawayî dinivîsîne. Lakîn Îbnû Hişam di şerha qesîda Banet Suado tê ku dê Banet Suado feqelbiyel yewme metbûlo muteyyemun muteyyemun isreha lem yufde mekbûlo li ser wir ew kê xwe şik beyan dike. Dibê esas Er-Rehman Er-Rehman Erê qurban. Te dî dibe te elema xalib li ser xwe da. Elema xalib li ser xwe da. Tê wê çax dibe ku etf û beyan ji pêş Allah ba. Erê qurban. Er-Rehîm sîfetê Er-Rehman. Sîfetê Er-Rehman. Weya xwe ta qewlê hinek ulemayê din dibê sîfet dibê sîfetê raşîtê. Yani wek pêşî jî bi îşaret kir. Er-Rehman sîfetê Allah, Er-Rehîm jî sîfetê Er-Rehman. Binê du sê rê tê da çêbû. Yek ê meşhûr tê Er-Rehîm sîfetê ba'de sîfetê. Ê di dua tê biye elem îdî li ser xweda menzîla camidê da. Erê ne sîfet muşebbeh mesela. Erê qurba. Awê çaxê Er-Rehîm yani wek etf û beyan e ji pêş Allah va. Erê Er-Rehîm sîfetê Er-Rehmanî. Ê sisêya vî sîfet Er-Rehman sîfetê Allah yani ê alimê ku caiz dêran e jî vî heye. Er-Rehîm jî sîfetê Er-Rehmanî. Ji ala kulli hal di eslê xwe de. Her du jî sîfet-il muşebbeh. Tê sîxê sîfet muşebbehê ne lazim e tedî illa tedî şeklek be. Bi gelek hawa tedî tê ew kê sîfet muşebbehê. Mesela Saab, Sehl, he? He? Mesela Hesen, Feal yani hûn paşiya elfiyê jî binêrin hûn ê wana bibînin yani ku gelek sîxê wê hene. Ê Er-Rehman Er-Rehîm jî di eslê xwe de ku de sîfetun muşebbeh Sîfetun muşebbeh muşteqê ji rehuma ku me'dûlî ji rehîm e. Çunkî tedî sîfet muşebbeh Xwediyê sîfatê lazimî ye. Ancak ji fi'la lazimî çêdibe. A muteaddî çênabe. Çêna a ya tê wer bêjî ya jî tê bêjî muşteqê ji rehîme bi xwe ne. Wê rehîma ku hatiye nazilkirin di menzîla fi'la lazimî. Alimê ku wer jî gotine hene ala kulli hal. Îca Er-Rehman Er-Rehîm ez vî jî bêjim çimkî her wext nayê gotin. Ez pir dirêj jî nekim zêde. Çimkî kitabek li serê çêdibe yanî. Er-Rehman Er-Rehîm me got çi? Tê de suale Yani suala feqiya ayrı ye, ev ez bêjim ayrı ye. Feqî dibê çima tê Er-Rehman muqeddem kir ser Rehîmê? Dibê çimkî Er-Rehîm xasê dinyayê va. Er-Rehîm xasê axretê va ye. He? Dünya jî pêşî axretê va ye. Oysa yani li ba Xweda. Xweda gotiye Bismillahirrahmanirrahim bêjin. E li cem Xweda madî mudara tune. Ne were. Di ilmê wî de muqeddem û muexer tune. Ev ya bi nezer bal me vaye. Eslê sualê jî ne ev e esas. Eslê sualê binêre ana bi xêr û muxtaserê bixwînin. Di nêzî serê wê yani nêzî serî e dibê gavê qala belaxetê dike. Dibê Quran di en zirwa hudûdê jor ê belaxetê de ye. Quran di hudûdê jor ê belaxetê de ye. Erê qurban. Ê yek ji ew ê belaxetê sin'etut telaqî. Lê sin'etû tereqî heye, sin'etû tedellî heye. Sin'etû tereqî jêr herî jor, hindik herî pir, were. Aha, ji nêz herî dûr, sin'etû tedellî bi eksa wî ye. Îca bi îtîfaqa ereba ulema divê belaxet di sin'etû tereqî de. Êva te got mana Er-Rehman tê mun'imê bi nî'emê celîlê ye. Er-Rehîm mun'imê bi nî'emê deqîqê ye. Were ye. Ev bû sin'etû tedellî zahîr e. Di zahir de. Û em cê belaxet bi sin'et tereqî de ye. Yanî em vê Quran di en zirwa belaxetê de ye. Hudûdê jor de ye. Bûna nederçin. Esas sual ev e yanî. Îca em dibên tê de kem heye, di Er-Rehman Er-Rehîmê de kem heye, keyf heye. Carek bi îtîbara keyfê tê mulehezekirin. Carek bi îtîbara kemê. Eger bi îtîbara kemê be, kem çendîtî yanî. Wê ca mun'imê bi nî'emê celîle, celîle dibe mana kesîr e. Mun'imê bi nî'emê deqîqe, he, dibe mana qelîl e. Qelîl e. Wê çaxê tê gotin ya Rehmane dunya ve Rehîmel axîretî. Çünkü efradê ni'metê li dinyayê bêtir in. Were ye. Îca em riayeta keyfê bikin, keyf mezinantî biçûktiya ni'meta. Miqdarê ezemeta ni'meta Em vî cîhetî lê binêrin, wê çaxê Mun'im ibnî Emê Celîl e. Celîl bi mana ezîm e. Mun'im ibnî Emê Deqîq e. Deqîqe bi mana em bêjim sexîr e. Ê dinê hin mufesir dibê heqîr e. Ev ya wê tabîrê pir li hesabê min nayê. Sexîr e. Tamam? Ê wê çaxê li got bînar serfiya tê gotin ya Rehmane dunya wel axîretî ve rehîme dunya. Ya, ya Rehmane dunya wel axîretî ve rehîme dunya. Yani tedî temamê nimetê axiretê cîsa azîm mezin. Di dinyayê de nimetê mezin hene û nimetê biçûk jî hene. Ê Rehman tedî xwe mezina digire. Ve celoma dibê ya Rehman dunya wel axiret her diya de jî tê îstîmal kirin. A ve rehîm dunya. Ê biçûk sirf dinyayê de hene. Yani mana wî Ê ku tedî wê cewabê didin, ku dê rehma xasê dinyayê, divekî bi îtîbara kemê, kemiyetê. Rehma xasê bi dinyayê, rehîm xasê bi axiretê. Yoksa bi îtîbara keyfê, yanî dibe new û tersê viya. Yanî rehman dinya û axiret muşterek, rehîm îse dibe xasê bi dinyayê. Erê qurban. Ev were. Îca cewaba te dî ku got belaxet sur'etü terekkiyê daye. Ê kalê min ji vî re çend cewab hene. Yek jê tê ku ji bo Er-Rehman me gavka dijî îşaret kir. Tê wek elem e. Bî elem li ser zatê Xwedê Teala. Ê elem îbaretê zatê ye. Er-Rehîm wesf e. Zat pêşiya wesfê de ye. Heta zat neyê sîfet nayê. Yek cewab ev. Ê di doya Rehîm wek tetîme ye. Tetîme ye jê re. Yanî teyî ku tiştê mezin bin, tiştê piçûk di piş wî de hinda dibin û yanî îzhara ji bo îzhara ma xefa. Ma xefiye. Na i'rab tune de îzhara ji ma xefiya. Yani dibe ji wî babê hanê. Meriv ji bo xafil nebe ji ni'metê hûr. Lê tetîme jê re wekî bijanga ew ka ji çav re. Ev tetîma wî ye. Esil çav e. Tamam babo. Îja ev jî wek tetîme jê re cewaba dido e. Ê sisêya ji bo li rûs riayeta rûsil ayê. Rûsil aye derke paşiya ayeta. Aha, yani paşiya ayeta jî ne ku illa herfa paşî wek hev be. Di vir de ne were. Ehlê tefsîrê muheşî wer dibêjin. Yani ku ma qeblê axir ya asakit. Ma qeblê axir ya asakit. Dê Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim Maliki yevmiddin Nesta'in Ma qeble axir ya asatî. Ez bo riayeta viya. Ê din cewabek din dê esas ev ya ê biçûk dê erqatir e. Mesela Bediuzzeman dê vê pêşî ku însanek ji wê de were derî dibîne ku hê were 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 hêja qeflê dibîne. Dê ê biçûk bû erqatir. Bû wê datir. Bi vê îtîbarê jî ew Navê çi ye? Bi vê îtîbarê jî. Û cewabek din ev vê ser a feqiya bi îtîbara kebê Rehman xasê dinyayê ve ye, Rehîm xasê axretê ve û bi nezer bal me ve kalê. Yanî 4-5 cewab ulemaa di vir de daye. E belê, îtîbara kebê û bi nezer bal me ve. Vê qeydê jî dibe kalê. Yani tişt mutlaq bimîne mucmel dibe mucmel. Ê mucmel gavê ku lefz mucmel be di eqîda da jî were ye. Tedî her kes bi hêlekî ve kare kaş kir. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Erê qurban. Ê di hûn dizane tev tedî hemd têt pê re. Ka ew jî hemd e ne hemd e te dî ew munaqeşe di wir de heye lê eseh hemd e. A teqdîma bîsmîllahî kir ser hemdê. Ê hûn zanin di rîwayetê hedîsê hene. Yani divê kullu emrîn zî balîn, zî şe'nî, zî qîmetîn yani. Ku la yubde'u fî bîsmîllahî fehuwe ebteru, meqtu'ul bereke. Dibe û kullu emrîn zî balîn la yubde'u fî bîhemdillahî. Dê her du tearud nava her du rîwayeta de çêdibe. Tu ji vî re dibêjî çi? Tê bêjî çi? E îbtîda te dî meşhûr bê du qism in lê feqet sê qism in. Erê qurban. Îbtîdaya heqîqî a ku tê tiştek lê nebûrî be muqeddem be li ser temamê Ma ba'dê xwe. Ew ya bi bismillahê hasil bû. Ê ku te dî bismillah bal ma ba'dê xwe va îbtîda be. Bira qet tiştî pêşî de derbas be. A ku ne îbtîda îdafî. Îdafî nisbî. Yani bi nisbetî îla ma ba'de. Tamam kalî. O meşhûr het be îbtîda urfî jî ew cumlê ku di serê wî de be yani hema îbtîda be ew jê tê gotin îbtîda. Îca a heqîqî bi bismillahê hasil bû a dinê Bi hemdê a îdafî. Bi hemdê bi wê hawayê tearud di nava hedîsa de nema kalê. Îca ku dibê kul emrî zî bal lem la yubde û yarî de lem yubde bi bismillahî bismillah bi xwe jî ji emrê zî bal. Em dê me'na temamê kitêbê nazil bûne di Qur'anê de. Ê Qur'an di Fatihê de. Ê Fatihê di Bismillahirrahmanirrahim de. Serê Muxnî Muhtacê de ku Bismillah tehdîl dike dibê me'na Bismillahê di bê de ye. Bê jî di nuqta wê de ye. Ew jî me'na wê ev e bê. Bî kane ma kane we bî yekûne ma yekûne. Tevî ê ku wer gotine hene. Evana nêzîkî tedqîqatê felsefî ne. Îltîfata bal va gerek pir nêkirin ama ulema wer gotiye karê. Bû? Îja lazim e di ewelê bîsmîllah da bîsmîllahkî dirhem. Di ewelê wê da yek dirhem. Di ewelê wê da yek dirhem. Ya eve teselsul, teselsul. Dê meşhûr e dê teselsul. Teselsul zincîrleme yani. Dê de zincîrleme qeza. Tamam? Yani hema herre û herre herre ila ma la nihayet. Ya tê got teselsul. Wek halqê zincîrê ha. Silsile. Dê de silsila Neqşebendî. İşte ji vê maneyê yani. Tamam? Ya şecere. Silsila a tê siyadetê. A ji vê maneyê ji tê. Helqe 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 heta çi tê cî cî. İcar ya teselsul ya jî dewr. Dewr tewaqqufu şeyi ala ma yetewaqqefu huve aleyh. Tê ew jî dewra serî heye a mudmer heye. Ya tabîrekî din dewra serî yani a bê mertebe bê derece ya jî a bi mertebe heye. Yani a serîh ku ev bardax mewqûfê ser vê bardaxê be ev bardax jî mewqûfê ser wî be. A dini a mudmer ayakta a ewk. Teyî bil meratib. Ew ja em ê bardax mewqûfê li ser. Tasê be, tas li ser çaydan be, çaydan ew ê were ser bardaxê. Dibe mertebekî ortê de hebe, dibe çend mertebe têkila. Tamam bavê min. Dewr ya jî dewr lazim tê. Were ser bismillah ewel. Ê kalê min dewr û teselsul ê muhal e. Tiştan da be xerab ki wan tiştan. Yani cem ulema ne meqbûl e. Îca tedî meşhûrê nav feqîya dibêj qebîla feza zekatê ye. Çi mezheb in şert li cî bin tabî. Gavê at zekata te da hem ji ciyê wê daye jî hem dê ji ber wê va jî ji ber 39ê te va jî. Eynî wer zekata hubûbata jî bi wî şeklî. Yani eyn zekata wî ye jî û a ê ku ji berê tê de derxistin jî. Erê qurban. Hinka wer cewab daye. Lê Ustad Bediuzzeman îbarekî wî yê xweşik heye rahimehullah. Divê Bismillahirrahmanirrahim keşşemsî yudî'u nefsehu kegeyrihi festagna. Ev Bismillah mubteda dibe. Bismillahirrahmanirrahim keşşemsî. Tê bîna rojê ye. He? Ronî çawa ronî dide xeyrê xwe? He dide xweşî. Ê festagna an en yudî'aha. Şemsül axir mesela. An en tudî'aha şemsül axir. Erê qurban. Yani kafiye ji pêş xwe va jî û ji pêş Bismillah jî eynî were roniya çav. Erê erê mesele wer. يقول العبد يقول العبد Dibêje ebd. Eynî zeman te dî ew keyr îltîfat ku em dibêjin. We di şerhê Suyûtiyê wan de jî seh kir, dît, xwend. Tê îltîfat meşhûr li cem cumhûrê tê ji muqabil herî muqabil. Tekellimê herî xîtabê, xîtabê herî xeybetê. Ew her tê gotin çi? Îltîfat. Li cem Sekakî tu ji eynî Herî eynî jî yani em bêjin ji xeybetê herî xeybetê jî ew ya jê tê gotin îltîfat. Yani tiştê ku li cem cumhurê îltîfat be li cem sekakî hey îltîfat e. Yani emû xusa mutlaq heye. Lê tiştê ku li cem sekakî îltîfat be li cem ew kê ne îltîfat e li cem cumhurê. Ev ya dedî mesela Me got mutaalliqê bi ebtedîûa muqeddera muexir. Ebtedîû tê ji bo mutekellimê ne were. Ê di vir de got yeqûl. Ji tekellimê çû xeybet. Çû muqabilê. Ev ya her du mezheba jî ji tê gotin îltîfat. Esas ji min pirsî ji xwe îltîfat ji muhesînatê bedîî ye. Aksesuar e. Yanî kelamê muzeyyen dike. Ew ji xwe were tê de ye. Lakin tiştekî dî ji tê de heye. Yanî hem yeqûlû hem el ebdû her du tabîra îşaretê va zillet û tewadu'a xwe va kiriye. Tamam. Feqîrê zelîl, bilengaz, ê te dî bêtir Ku were xwe dejde yanî ez feqîrê bal te va me, muhtacê te me, tu binêrî, tu li min binêrî ya Rabbî. Yanî kesrün nefs û zilleta xwe îfade dike. Hem dî mesela yeqûlû xeybetê lê wek xwe zilam hesab nekirî. Hem bi el ebdû wê ve tê. Yeqûlul ebdû ne? Heta li ser mesela îltîfatê tê ji bo îstî'taf. Ya taleba atfê, taleba meylê, taleba rehmê, şefqetê. Divê îlahî ebdukel asî etaka. Erê muqirren bizzunûbî ve qed deaka. Fe in teğfir fe ente lidâke ehlun. Te efû bikî wallah te ji xwe efû ji sifatê te. Ve in tetrud Femen yerham sîwak. Gavê tu wî onî qofsan ji dergaya rehmetê tu wî bavê jî. Ka kî heye jî xwe rehmê lê bike. Tê yani her ew ka ulema taleba etf û şefqet û rehmetê tê ji Allah kirine. İca di vir de jî tîne ser mesela iltîfatê û lê binêrin yani. Kar lê binêrin. İnşallah çêbû. فيقول العبد يقول العبد المفتقر Ev sîga muftaqirê da jî dîsa mubalaxe heye. Meşhûr e dê keserta. Hurûfa tê daye ser kesreta me'anî. Yanî mena ê pir muhtac. Karibû bigota el feqîrû jî. Ji bo zêde mubalaxe çêdibe. Ji bo ziyada mubalaxe. Lê ziyada hurûfa me got daye ser zêdebûna me'na bike di exleb de were. Di exleb de. Lê Se'didîn Laş tê bîra we ne? Exleb ku fi'l ji silasî here ber babê ef'ale digere mutedî. Yani mane lê zêde dibe. Lê belê exleb. Ama hinek fi'l ne wisa ne. Lê digot kebbe û ekebbe. Ekebbe lazim ye. Kebbe kebbehu. Lê ser dev û rû ku însan yek yekî bavêje. Bû exleb were. Ev jî wisa di vir da jî ji bo mubalaxe. Ê ku pir muhtac e sîfetê wî ebdî jî. Îla eltafî Rabbîhî el-xefîye. Eltaf ê ku muhtac e, pir muhtac e. Bi bal eltaf. Eltaf cem'a lutfê ye kale. Me'a qenciya bi nermayî. Te dî vêga tişkî tu ji min dixwazî? He? Wele hêdîka te dî ez bidim destê te ayrî ye. O de hoşte re hoşte re. Ew jî dayîne ew jî dayîne. Lê nava her du dayîne de ferq heye. Ew qencîkirina bi nermayî. Lê navek ji navê Xweda Esmaul Husna bi xwe letîf e. Letîf mana ber, mana muhsin, ê ku ji îhsanê zêde zêde hez dike karê min. Ne? Ne weka mexlûq. Mexlûq ku jê bê xwestir xwestir aciz dibe. Xweda ku jê neyê xwestin aciz dibe. Ez ji firqa nava xaliq û mexlûqê ev e yanî. Loma daîma tey divê em gune ne gere em îstîxase bikin em newêrê her dergahê Xwedê. Ev xîlafa wê ye. Hedîs sahih jî ya seelte Feselillah ve îze ste'ente feste'in billah ud'ûnî estecib lekum di nava min û we de perde tune kalê min. Bixwazim û nexwazim ez aciz dibim. Hedîsê de jî tê. Divê aciz gavek ebd nexwaze jî Rebbê Izzetê xedeb. Xedeba wî. Erê roniya çavê. İlâ eltâfi Rabbih. Allahu Ekber. Tedî Rabb. Ev tabîra Reb tê li ser tercîha wê li ser van navê dida, ew jî gelek nuktê wî hene birayê ezîz. Yek ji wan Reb tê ji Rebbe yerubbu. Rebbe yerubbu Rebben. Bi mana ê wî têxe qorimayî, ê ku terbiya wî bike, ê ku baqima wî bike, ê ku tim tê wî têxe binê nezergeha xwe, ê ku rizqê wî bişîne, ê xwediyê wî ye. Tê manê Rebbê di şiirê de jimartine di tibyanê de jî wê şiirê aniyê yanî gelek meaniyê Reb hene kalê min. Çêbû? Sahibê te ye kalê min. Leyca Reb, Reb di eslê xwe de bi got Rebbe yerubbu Rebben. Mesder e. Eslê xwe de mesder e yani. İja dikar bê ismu faile jî. İsmu fail. Nê? Rabbun. Elif jê çûye hesfê. Erê eslê xwe de mesder e. Ya jî ji bo mubalexe. Rabbe, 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 pirî ku Rabbe. Her wekî bê nefsa Rabbe bi xwe. Bê weka edlun. Qebîla reculun, edlun roliya çavê. Erê wallah. Yani mana wî ku tercîha Rabbê hate kirin me got gelek nukte tê de hene. Yek jê îşaretê ku ne musteqilê bi serê xwe yê. Dê muhtacê qormayê ye. Muhtacê muhafazeyê ye kalê. Ew kî ye? Bedel ya etfû beyan ji pêş wî ebdê bi vî şekilî. Birê ku ket qarşê Xweda isam xwe danî ha. Lê li qarşê însanan wellahî perçe dike. Tê loma Ebdixefûr carna gotina Ebdixefûr Tey tîne, tey digo gotiye bad ba'dê fudela gotine wele la alim min eyî meqûletîn huwe. Behsa di vîra mistetir bû kîjan. Min eyî meqûletin ya yazık yazık be yani fadilekî war. Cana dibe ew tiştê ku ba'dê fadila gotiye firyetun bîla mîrye. Dibe kurmanciyê me virra bê xwe ye. Yani we dikeve hücumê. Loma ulema temsîla ew ka nava wan de şairî Farsî ava dê. Abdulgefûrê Larî şehbazê bê qusûr est der pence ê Usamî mîslê usfûrê der dest. Lê çivîk destê zaroka çawa wê dipelçiqîn pêdî rût dikin. Divê Larî jî di destê Usam de were. Lê ku mesele bû qarşî Xwedê yeqûlul abdul mufteqiru îlâ eltâfi rabbî el xefiyye. El xefiyye. A ev ya da te gavka dine te goya izharen. Dedi izharen lima xefa ve i'rada amma zahar. Dine ê zahir li ber çavin yani. He? Ê xefî ê xefî muhim. Sifetê eltaf. Sifetê mubihaye. E, subhanallah. İktifa olabilir ama yani pir ulema iktifayê min dîtiye yani mesela tê teqîkum el herre vel bere. Ne iktifayê. E, yani fezekkir in nefa'ati zikra. Yani alim ya kabul nakin yani mesela iktifayê. E, ala kulli hal e, e, Mufteqirê bal eltafê ê celî vaye jî a îzharen lîma xefîye yanî xefa ne we î'rada emma zahir. Ê çêbû înşeallah. Lê van ni'metê batinî ha. Lê me neka mesela el xefiyetî ku lefzê eltaf kullanış kiriya. Belê. Ev xefiye ji eltafê re Münasib e. Ya rast e. Ew jî lê esas eltaf cem'a me got lutfê ye. Lutf Tiştê deqîqê, înceyê, zerîfê ku bi ewelê wehleta nezerê nayê îdrakkirin. Munasibê. Ew jî ew cewabek din. Ew jî cewabek din kalê. Yani camê dibû navê axir yani. Xwedê me teva islah bike inşallah. Bedel ya etû beyan ji pêşva jî Îsamuddîn Îsamuddîn tamam Îsamuddîn Burada tam zıtlık çê mesela em bi şey iltifat çê kirî bona zelîltî yani yek serê ji gote el abdulî zelîltî hatiye ifade kirin. Paşî jî tê serê kitaba kişê werê. Paşî Îsamuddîn tam navê xwe bêj xwe Naxir naxir leqeba wî ew ya ew nîne. Yani binêre dibê Di usûl fiqhê de divê mefhûmê leqebê î'tîbar pê nayê kirin. Erê qurban. Normal ew e. Ê mesela ji min de Saadullah. Saad Saadullah mesela tedî manakî xweş e. Vê Hacı Hesen qeyd e. Go her biyarî te qeyd e. Erê qurban, Îsamuddîn. Îca kalê min ulema gotiye kun îsamiyen erê qurban wela tekun îzamiyen. Bibe îsamî erê nebe îzamî. Îsam bigo ê ku mêraniya wî ji wî ye. Tey sîfatê qenc di nefsa wî de ne. Îzamî dibe bavê me ava kir, kalê me ava kir. Tey bi fi'lê ecdadê xwe difexire. Öyle. Ecdadê kun îsamiyen wela tekun îzamiyen. Hesab işte ev e. Ew bi xwe tişta dike. La tekun min ellezî yequlene za. Axir la ew ya mana wî ew e kalê min. حسام الدين تقول لقب شو في العاس عروة الإناء وهو من الإبريق والنحي مقبضه. Belê. Lê hesab qurma cê girdi miqbad. Miqbad. Binê serfê alet e. Guwar gotibe jê ew dê. Meqbad gotibe mekanê qebde ma ne dijî daye. Miqbad. Aletê qebdê. Aletê qebdê di misîn de te dî ew kê bûye. Çembilî çi çi derdin lo me çi nav lê dikir wela me êdî tev ev tiştê berê ji bîr kiriye. Erê qurban. Erê erê heffehuma mexfîretehu el celiyye. Awe çawa bî mexfîretihî el celiye. Îbarê we çawa ye? Mexfîretehu. Ne gotiye bî mexfîretihî. Avî gotiye Heffehuma. Hebahum Allahu bi mexfîretihî. Ha, bise Hebbahum Allahu erê kal ew ya nusxa kî dine. Hebbahuma ê Hebbahum Allahu bi mexfîretihî. A bi mexfîretihî. Erê kalê min. Hebba e'tay. Bi mana e'tay. Yani ewke muhafaza. Ha, wî muhafaza bike. Têxe binê qorumay. Erê qurba. Ha, bi mexfîreta xwe ê ê celî. Deyca ku hefe be. Erê hefe car be mana ihate dîsa. Erê qurban. Yani mana e'ta tê kalê. Hefe be bi du mana tê kalê. A ev ê di vir da ku gotiye mexfîretehu tu li me bile min. Mexfîretehu di me mana e'ta ye kalê. Yani ma ihate bana ê gote bî mexfîret. Ha Allahümme dîsa em bêjin bi mana ihate Erê ba, lê me kelam Mesûl Nes'a qafî. Ya tu wer jî bêjî dîsa ti muşkîle tune ye roniya çavê. Ew jî berda em pir ser nasekin neyse. Adem bê çi ew ebdê muhtac? İnne ehsene ma yezdadu bihi en ni'amul wefiyye. Hatta ma tuzad zirar nak. Ew jî demek ki nusxat olabilir. Ha inne ehsene ma yezdadu ve yaxuta tuzadu. Tuzadu tên zêde kirin. Yezdadu zêde dibe. En ehsenê, xweşikê. Erê, başê. Wî mayê ku pê zêde dibin en ni'emul wefiyye. Ni'em cem'a ni'metê, tê meşhûr dibên ni'em ê zahirî, ala ê batinî. Hinek bi eksê dibêjin, hinek dibên muteradif in. E, en ni'emul wefiyye. Ê wefî ê kefîr û tam. Kefîr û tam jê bigirin daha xweştir kalê. Ê kefîr û tam a û we yudfe'u bihî el beliyye û tê def'kirin pê wî mayê ehsenê wî mayê ku pê tê def'kirin bela musîbet ker û bela erê bavê fil bukreti vel eşiye di sibe û êvar îja usûla ereba tê bukrete û eşiya Ewel û axirê tişt dibêjin murada wan pê yanî kînayetê ji cemî'ê tişt e. Tê wextê serê camiyê de jî dihat te dî mesela mexrib. A meşriq û mexrib. Yani tê digot kînayetê ji cemî'ê erdê ye. Larî wer digot. Kînayetê ev jî yanî ê temamê wexta de kalê. Temamê Sibe û êvar kînayetê ji cemî'ê ê wexta kalê. Bû? A demek ku en ehsenê wî mayê ku zêde dibin pê nîmetê kefîr û tam li ser însan û pê tê defekirin bela û musîbetê giran di sibe û êvara de sibe û êvara de kalê min ev e. Xeberê inne. Ehsene îsmê wê, xeberê wê Elhemdu liwahibil atiye. Heta ma ba'do pir serê nasekin. Ev e. Hemd ji kê re be? Ji ew ê ku hêbe dike el atiye. Dayîna. Ê ku hêbe dike. Hêbe hûn zanin. Dayîna tişt bê muqabil. Bê karşılık. Bê karşılık. Atiye ew tiştê ku tê dayîn. Daha rastî wî ismun lima yu'ta. İsmun lima yu'ta. Aha li şey'il mu'ta yu'ta. Ama çi be? Ku te dî qabil be ji bo daîdê re kar. Loma ataya tê cem'a atiye ataya tê. Wek qediye منطقه qedaya. Wek seriye seraya. Ne? Ha ev jî were kalê min. İnşallah çi bû? Lê belê navê wî tiştê ku tê te dayîn. Lîwahibil atiye. Yani wek bêje eşkiya. Ey kulli atiyetê. Tefsîr îşaret kir ku elîf lamê li ser el atiyetî da bira biya dûr. El atiyetî elîf lamê li ser ê îstîgraq. Ew atiyetî mehûdetî işaretê ba elîf lamê ser ahda xaric işaretê ba inna a'taynakel kewser. Erê roniya çavê. Yani her du jî dibin. Her du jî dibin. Ya kullê etiya erê baba. Yan jî ew etiya mehûd. Etiya melûm. Ku di sûret de sûretê Qur'anê pê hatiye. Ama beyan. Xwe ku el mehûdetî tedî hate fehm kirin. Belkî tedî hinek îdrak ji wan re bê elot kewarê dayê. Ancak fehm bikin. Ev got elletî. Ev ya mehûdetî dike ha. Sîfetê wan etiyê mehûde jî elletî nezelet fîhe sûretu. Tedî êk sûret tê da nazil bûye kalê. Heqê wî da nazil bûye. Di heqê wî da. İnna a'taynakel kewser. He? Ya îşa gavê ku were be kalê min. Fehîne îdîn, fehîne îdîn. Gavê ku tey li gora teqdîra paşî ha. Ê baş de hîne îdîn gavê teqdîra paşî be. Atiya ya a ku mehûd sûret da. A ew çaxê tenasebû. Tenasebû. Erê, fiqretel hemdî we selatî. Tenasebû. Weke telaffa. Te tenasebû. Ya başka manê dibêjin nizanim ev ê ku zêda min da cî dike. Du tane hê ava yek e. Tenasebû ya te tenasebû bûne munasib uygun fiqretel hemdî we selatî. Rêza hemdê erê kalê min. Û a a a a a selatê. Erê kalê min. Fiqretan tesniya fiqretê. Bi kesra fê roniya çavê min. Esas fiqret tê fiqret zehr. Evan movik. Kurmancî em dê movik. Tê movikê piştê. Mesela fiqret ew e eslê xwe de. Ê Tirkî de tê fiqret paragraf. Karşılığa wî dibe paragraf kanê. Ew tê. Îca di vir de fiqret kînayetê ji xişir xişir. Tedî weka ev gerdanliq hene yani. Herkê teşbîha her cumlakî kiriye we gerdanliqê ku zêr û elyans tê de ne were. Tabîra wî jî xweş bû yani. Ha kînayetê ji wir kalê. Ha hatiye îstîarekirin ji wir. Wa hulî xişrê ku tê çêkirin li ser şeklê ev fiqrê yanî movikê ê pişta însanek. Îja di vir de ji wir jî hatiye îstîarekirin. Ji kelamê musecca. Ê musecca. Yani ê paşiya wan yek. Normal kelamê musecca Tê cumle ji xwe paşî û ew yek bin. Hurûf kelîme jî gere wek hev bin. Hingê musecca e. Çimkî vê musecca e. Ne cînas. Na cînas nîne ew ya. Ne ew cînasa ku em dizanin. Ew ayrî tiştek. Erê qurban. A ji kelamê musecca. Were. Mirad tê ew e kalê min. Erê erê. Yanî ku wa qasî hebin jî. Deyja dibe çi? Munasib her du fiqre bi hev re eşedde tenasubî. Eşedde tenasubî. Ya ma pir çû. Eşedde tenasubî. Eşedde eşedde tenasubî. Bi munasebetekî eşed kalê. Demek ki vir da sê tişt hene. Eslê münasebet. Münasebet û eşed münasebet. We fehm kir? Sê tişt hene tê de. Îca yani te dî ku kelîmê wan yek in, hurûfê wan qasî hev in, ew ka paşî wezin. Te dî a paşî. Kelîmê paşî e wek hev in, were. Loma ku çi? Eşedde tenasubîn tê bi ef'al tefdîltî anî îstimal kir. Ew jî berda? Aha. Îca cewaba suala muqedder kalê min. Erê, Elîf Lam gavê ku ê ehda xaric be. Ehda xaric be. Mirad pê ew etiya rîş hatib bal sûret. İnna e'teyna kel kewser. Yanî tedî wan nimet wusûl ê wasil bi bal pêxember ve sallallahu aleyhi ve sellem. Ne ê bal şakirê ve. Tê wek ez te vêga ku em dixweyîn. Em şukur dikin û ti nimet ji me re nehatine. Belkî ji pêxember re çûye kalê. Ê şukur jî tedî tedî me got gerek muqabil nimet tê ku biwesile ji Mehmûdê bi bal Şakirê. Were ye hingê be şukur. Ê vat vir da jî ne were ye. Belkî te li ser kiriye şukur li ser wan nimetê ku wasilê bal xeyra van ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. A ev bu nasıl oğlum? Ha? İca ani cevap da. Got wela yexrucul hamdu bidhalike an en yekune ala ni'metil wasileti ile şakir. Allahu Ekber. Ha, dernakeve hamd. Yani murad bi hamdê şükür. Ji şukurtî dernakeve. Bidhalike. Muşaruleyê dhalike dik eslamê erda xaric ku murad pê ew etiya mehûd ku wasilê ba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. De dernakeve an en yekune ala ni'metil wasileti ile şakir. Ê ku bibe dernakeve ji viya ku bibe ew hemd ew şukur li ser ew ni'metê ku wasil bar şakirê baş. Lê ku meriv kûr tê de bifikire tiştê ku Resulullah bibe sallallahu aleyhi ve sellem ew ya he tê ser meriv jî Çima her wekî tevî ew ni'met li şakirê bibe? Welî enne kulle ma wuhibe li nebiyina sallallahu aleyhi ve sellem. Hemû tiştê ku hatine hibekirin, dayîn ji pêxemberê me re sallallahu aleyhi ve sellem min el etaya. Tê me berê got, cemaetiye me got etayatê. Erê ji wan etaya, ji wan eşyayê ku tê dayîn, ji wan ni'metê ku tê te dayîn. Fehuwe ye'ummu muslimil beraya. Ew ya ammê temamê ê Müslümanay. Lê wema erselnake illa rahmeten lil alemin. Were ye. Müslimê beraya. Beraya cem'a beriyetê. Cem'a beriyetê. Erê ew qezaya cem'a qediyetê. Erê beraya cem'a beriyetê daha rastê. Lê ji bo texfîfê bi beriyet. Ve xetaya cem'a xetiyetê. Çêbû? Xetaya cem'a xetiyetê. Ammê Müslümanê Yani ku dibêje ê beraya tê me got cewab beriye. Beriye ser riyê erdê yani. Ha ew ya hanê tê temamê mexluqata yani. Temamê mexluqata. Ew hate. في دور إشقاق دي قال علامة المروي في الكبير هذه الكلية ممنوعة. جواب ثم أجاب بأنه يمكن العموم ولو باعتبار الشرف لأن كل ما وهب للنبي صلى الله عليه وسلم فهو شرف لأمته. بله بشه. باعتبار الشرف يعني جزء أمته. بشه. يعني من نقول قوي تشتكي دم بيجي. أزيد تشتكي دم بيجي. هذا باعتبار تم آيات خان. وما أرسلنا نب برايا مسلم. إنسان مخلوقات برايا. Ji Adem heta an. Çima? Çimkî we ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Ev vê îtîbarê jî gavê ku meriv bigire qenaeta min de belkî diha meqbûl e rojbe. Anlatabiliyor muyum? Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.